Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama dengan saya Ustaz S pada hari ini. InsyaAllah pada kali ini kita akan berkongsi dengan ibu ayah khususnya bagaimana untuk monitor anak-anak kita di rumah ketika sesi pembelajaran online bersama guru-guru di sekolah. Jadi sebelum itu jangan lupa like dan subscribe YouTube channel saya Kata Beri Erti, khas untuk ibu ayah pada hari ini. Jom kita teruskan. Baiklah ibu ayah semua, apa khabar? Diharapkan semua ibu ayah berada dalam keadaan yang sihat walafiat serta bersemangat cergas pada hari ini. Lebih-lebih lagi pada hari ini 20 hari bulan ada juga sekolah-sekolah yang telah mulakan sesi PDPR mereka. Ada juga sekolah-sekolah yang akan mulakan sesi PDPR mereka pada 21 ataupun mungkin 25 minggu depan ataupun pada tarikh-tarikh yang lain lah. Jadi untuk hari ini kita berkongsi dengan ibu ayah bagaimana untuk kita menjadi guru sebenarnya di rumah dengan anak-anak. Ya, memang tak nafikan ibu ayah ada kerja lain, ibu ayah perlukan masa untuk rehat, ibu ayah perlukan suasana yang tenang untuk meneruskan kerja-kerja rutin harian dan sebagainya. Tetapi persoalannya, adakah kita nak membiarkan anak-anak kita dalam keadaan yang tidak belajar dan sebagainya? Takkan kita nak lawan pula pemerintahan, maksudnya nak melawan pula perintah PKP ataupun PKPB kan. Jadi kita selesaikan kan. Jadi kita sama-sama untuk berkongsi bagaimana tips untuk jadi guru di rumah. Okey, baiklah, tips yang pertama untuk ibu ayah. Okey, pertama kita sediakan ruangan yang khusus untuk anak-anak kita belajar. Okey, kemudian nanti adalah ibu ayah yang tanya macam mana kalau anak ramai, rumah sempit dan sebagainya. Ruang yang khusus ni bukanlah bilik, tetapi ruang yang khusus ialah kawasan ataupun ruang yang special. Kita buatkan satu ruang yang special untuk anak-anak. Maknanya bila anak duduk kat situ, maknanya anak kena belajar. Kan, sama seperti ruangan yang bila sampai sekolah dia kena belajar. Kan, macam itulah keadaannya. Tak perlu besar, tak perlu ruang yang indah, cantik, hebat dan sebagainya. Cukup sekadar ruangnya sikit, ruang yang kecil, belakang tampal sikit kata-kata semangat ni kan, kat kawasan belakang ni. Okay, tampal kau kata-kata semangat, dah cukup. Okay, baik. Kemudian yang kedua, okay, jangan kita monitor anak-anak kita, okay, monitor kelas online mereka dalam keadaan kita penat, okay, ataupun kita stres, banyak kerja dan sebagainya. Okay, ibu ayah perlu bijak menangani masalah stres tersebut, kan. Jadi masa penat jangan kita mulakan sesi pembelajaran dengan anak-anak. Bahaya. Sebab apa? Sebab takut nanti mak ayah penat, kemudian dicampur dengan anak-anak yang banyak tanya, anak-anak yang proaktif, yang terlampau banyak tanya, yang bila kita tanya dia kata tak tahu, tak faham, cikgu ajar dan sebagainya, dan akhirnya menyebabkan mak ayah marah. Saya terbaca satu komen di Facebook yang mengatakan bahawa dia yang tukang tulis ni, dia kata saya tak boleh. Kan, saya geram betul, saya koyakkan buku anak saya. Sebab apa? Sebab bila saya tanya dia kata tak tahu, bila saya tanya dia kata saya tak faham. Kan, sedangkan anak tersebut dah darjah 2, 3 dan sebagainya kan. Jadi begitulah keadaannya. Okay, tapi cikgu biasa di sekolah memang kebanyakan macam tu, cikgu ajar dekat depan tuntang. Akhirnya bila tanya faham tak, seterusnya dalam kelas tak faham. Kan, itu biasa di sekolah. Tetapi di rumah, okay, jadi bila mak ayah penat, bila dapat anak-anak yang sebegitu, sabar, jangan marah. Sebab apa? Sebab itulah jangan monitor kelas anak-anak dalam keadaan yang penat. Okay, boleh juga kita contoh kalau cikgu buat online ketika kita bekerja, kita just record screen saja dengan handset kan. Kemudian nanti balik rumah kita tayangkan pada anak dan bersama dengan mereka, dan kita akan
kita akan monitor mereka dalam keadaan kita dah relax, dah mandi, dah siap makan semua. Kita relax, peruntukkan masa setengah jam ataupun sejam bersama dengan anak dalam sesi pembelajaran. Bagaimana kalau anak ramai? Kalau anak ramai pun sama juga, tapi kita perlu manage masa lah. Mungkin untuk hari ni alung angah dulu, kemudian esok dan sebagainya kita susunkan adik-adik yang lain pula. Jangan risau, PDPR online kebiasaannya cikgu akan bagi tempoh masa yang panjang berbanding dengan tempoh yang biasa di dalam kelas fizikal. Jadi jangan risau ibu ayah. Untuk tips yang ketiga, ibu ayah perlukan kesabaran yang sangat tinggi. Ibu ayah perlukan kesabaran yang sangat tinggi untuk monitor anak-anak. Sebab apa? Sebab di dalam pendidikan, kesabaran adalah kunci untuk memahamkan ilmu kepada anak-anak. Kita perlu ingat, sebab apa? Sebab kalau kita mengajar tanpa kesabaran, akan menyebabkan anak-anak stres, akan menyebabkan anak-anak tak dapat. Mereka akan ketakutan, dan mereka akan, bila dah sampai waktu PDPR yang dah kita tetapkan, waktu semua anak-anak hari ni kelas online dengan ayah pukul berapa, pukul 8 malam contohnya. Pukul 8 malam, anak-anak dah takut. Sebab apa? Dia tahu ayah dia garang, ayah dia marah je kerja, tak boleh. Kesabaran yang tinggi diperlukan dalam mendidik, barulah ilmu tersebut sampai. Seandainya guru yang buat PDP secara online dah penuh kesabaran, tetapi bila sampai di rumah, mak ayah pula yang tak sabar, habislah tak sampai apa yang ingin disampaikan oleh guru tersebut. Baiklah, kemudian yang keempat, mulakan kelas online kita sama seperti guru-guru mulakan di sekolah. Bagaimana? Caranya ialah mulakan dengan doa penerang hati, mulakan dengan doa-doa keberkatan dan sebagainya. Sama macam kita masuk kelas. Sebab itulah perlukan ruangan yang khusus tadi. Maknanya bila anak masuk di situ, dia dah tahu dah dia perlu buat apa. Dia kena duduk, dia kena sedia untuk kelas yang akan dimulakan. Jadi itulah 4 tips untuk ibu dan ayah menjadi guru atau ingin monitor kelas online di dalam musim PKP pada kali ini. Jadi diharapkan perkongsian ini bermanfaat untuk ibu-ibu dan ayah-ayah. Diharapkan ada manfaat, diharapkan berkongsi dengan orang lain, dan diharapkan supaya kita cuba untuk lakukan yang terbaik untuk anak kita. Ingat, anak-anak kita adalah aset kita. Bagaimana kita penat sekalipun, bagaimana kita susah sekalipun, bagaimana kita serabut sekalipun, ingat, anak-anak adalah aset. Kalau kita biarkan, kita akan rugi. Kalau kita develop mereka dengan baik, kalau kita jaga mereka dengan baik, kita yang akan untung nanti. Untung di dunia dan untung di akhirat. Wabillahi a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu